Kabel haleue nyan hana lôn teupeue pasti dalam peukara nyan teuk jeuet lôn kalon. Cuman bak lôn pike, meunyoe tarék label haleue nyan kon meusangkot deungon ureuëng geutanyoe Aceh mantong, mungkin meusaboh donya ureuëng akan jibeudôh untuk dijak bela peukara-peukara Islam nyan. Jadi, meunyoe kiban tapeugah, Donald Trump jipeugah ureuëng gapeue keu ureuëng Islam dalam peukara yue pinah label haleue nyan, jadi meusaboh donya ureuëng akan jibeudôh untuk jilawan si Donald Trump. Ya, tapi nyang keu lôn hana lôn teupeue pasti cit dalam peukara nyan, hana tom lôn kalon beurita. Tapi enteuk meunyoe na jeuet lôn intat peusan rot likot bak droeneuh lôn kalon lam peukara nyan. Jeuet lôn na saboh grup ngon Teungku Limpeun. Na grup, bak grup WA ngon Teungku Limpeun. Oh, jeuet, jeuet. Nyoe, kamoe meunyoe beundera nyoe, kiban takheun bék sampai teurulang lé dak jeuet, hana meupeubuet, meupersiapkan ilée deungon beutôi-beutôi. Karena beundera pileue nyang ka hana lé meupeusiap dak jeuet, tameulakée bak Allah beusigoe grak, bék sampai bacut-bacut. Jadi beumandum beumeusigoe. Nyang kamoe teungoh persiapkan jinoe. Beutôi, beutôi. Nyang keu nyan nyang tapeugah, meunyoe bansa Aceh geubeudôh bandum meusigoe bak saboh watée, ya, awaknyan keudroe han jeuet. Nyang lagée tapeugah ureuëng bak 4 Desember, na rakan geutanyoe nyang peugét beundera, padum 3.500 ôn. Nyan bak saboh teumpat mantong, 3.500 ôn. Tapi watée 4 Desember nyan, karena ramé that ureuëng peuék beundera bintang buleuen, alhamdulillah, neukalon hana keujadian sapeue, bak that pih neupeugah lé droeneuh nyang Abu Rayeuk nyan, keujadian nyan watée geutanyoe tajak intat bantuan keudeh u Aceh Teumieng dan Aceh Timu keujadian bak watée nyan, tapi bak teumpat laén didrop ureuëng bak 4 Desember nyan hana didrop ureuëng meusidroe. Nyan karena awaknyan han jeuet, karena geutanyoe ramé, adak idrop ureuëng pih bak 4 Desember, meunyoe na 5.000 droe ureuëng peuék beundera bintang buleuen, takheun lah 5.000 droe. Tapi leubeh, nyan han mungken idrop 5.000 droe jak peugah makar, disak dalam penjara, han mungken jeuet idrop awaknyan. Sabab nyan keuh peunteng that geutanyoe untuk tapeusaboh droe, untuk tapeuramé droe. Karena untuk tapeutalo awaknyan, geutanyoe meusti tapeusaboh droe. Nyan awaknyan mantong keudroe lagée nyang dipeugah. Nyan kalon, diafai-afai sabe lé si Jenderal Baut nyan, harus kompak, ikheun harus kompak. Nyan awaknyan ipeukompak droe jih, ipeusaboh droe untuk ilawan geutanyoe. Nyan, tapi geutanyoe meusti tapeukompak droe cit untuk talawan awaknyan. Nyan, jadi nyan nyang peunteng that bagi bansa Aceh. Jadi peusabab geutanyoe uroe nyoe cre bere watée takalon bansa Aceh, karena geutanyoe hana peumimpin uroe nyoe, ureuëng Aceh hana geutuho seutôt soe nyang geuseutôt, hana geutupat teurimong peurintah, hana geuteupeue peue nyang harus geupeubuet, nyan, karena hana peumimpin. Ya, tapi bak that pih lagée nyan, lôn kira watée 4 Desember lagée nyan, geutanyoe jeuet tapeuék beundera bintang buleuen, ramé tapeuék, ramé bansa Aceh peuék, awaknyan hana jeuet dipeugah sapeue, meunan cit dalam peukara-peukara laén lagée nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut, lanjut, Teungku Abu. Jroh yang mulia, rakan syedara nyang meuteun nanggroe Aceh mulia mandum. Ya, ya. Terutama Abu Fajri nan kan, trép hana tameukalam ka meunan deh. Oh, jadi lôn Abu Mekanik tu. Hana lôn tamong meunoe kan kah. Jadi lôn nyoe su gai bacut kan. Ya, ya. Beurasa keunan tabeurangkat keudeh u Aceh Teumieng walaupun hana trok. Na dah cocok bacut. Oh, na ka peukara teuntang mengenai ata baroesa nyan. Meunan na teudapeh. Baik lé, Abu Mekanik, uroe nyan, watée taintat bantuan, rencana taintat keudeh u Aceh Timu dan u Aceh Teumieng. Tapi, bak that pih geutanyoe meusangkot di sinan, pat di Bireuen, na rakan-rakan nyang watée lheueh nyan geujak lom keulayi, geujak intat bantuan keudeh u Aceh Teumieng, sampoe trok keudeh u Aceh Teumieng. Ya, bak that pih hana meuriah lagée sigohlom nyan. Nyan, tapi na geuintat trok keudeh, Abu Mekanik. Göt, kon nyan nyang su ulôn ku Fajri. Ya. Hai mengenai céh-céh nyang bacut na. Keujadian nyang bacut. Oh na ka. Karena hana connect sapeue ka. Ya, nyan agak. Keu bantuan, bantuan dupu. Ya, nyan bunoe kak apa nan Aceh Darussalam na geutanyong cit dalam peukara nyan. Jadi peukara nyan ramé di antara geutanyoe di luwa nanggroe nyang ka lheueh taintat peunan surat-surat bak meusaboh donya, bak LSM meusaboh donya, bahkan bak UNPO na cit dipeugah peukara geutanyoe nyan. Alhamdulillah, rakan-rakan geutanyoe nyang mandum ka jeuet takheun ka puléh lah, jeuet takheun lagèe nyan. Nyan, jadi insya Allah dalam watèe nyang toe geutanyoe tajak lom bak kantô PBB dan akan tapeugah peukara-peukara nyang ka lheueh teujadi di sinan di Aceh baroesa nyan. Ya, jadi kiban takheun meunyoe hana jeunaweueb nyang pasti dari awaknyan dari baroesa nyan watèe lheueh geuintat surat, na nyang hana ibalah. Nyan, jadi geutanyoe jeuet tajak meurumpok awaknyan langsong. Watèe tajak bak kantô PBB tatanyong peue nyang jeuet tapeugét, peue nyang ka lheueh teujadi watèe dipoh syedara-syedara geutanyoe bak malam nyan. Bahkan droeneuh keudroe na di sinan, Abu, kan? Betul, betul, betul. Jroh, terima kasih. Jadi, nyoe berbicara, tanyoe kon berbicara dengan Donald Trump, rasa Teungku Aceh. Aceh Darussalam, keu meunan Teungku Bajri. Betul, betul. Hana Donald Trump hana tentang Aceh, ya, kan? Aceh maksud lôn nyan peue jeuet tacok keu ceulah geutanyoe, meunan maksud lôn. Teungku Fajri, lôn trôn lôn sat na jamé apa? Untuk jilong ilom nyan na. Oh, jih, jih, Teungku Karam, jih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, wah. Maksud lôn nyan nyoe, peue jeuet tacok keu ceulah geutanyoe untuk meunambah poin keu geutanyoe lom. Hai, maksudnya tanyoe tamita-mita ceulah meunan. Betul, betul. Maksud droeneuh geutanyoe tamita keuseumpatan lagèe nyan kan. Nyang keu, lôn hana that lôn teupeue cit peukara label haleue nyan, peue beutôi peue hana. Jadi maksud jih meunyoe geutanyoe tameugrak, hana tatu'oh, hana lôn tu'oh maksud jih peue jeuet tameugrak dengan cara lagèe nyan. Ya, karena lôn kira si Prabowo mantong dengan Donald Trump jih toe that-that. Peulom si Prabowo ibi dukungan keu Israel, si Donald Trump galak that keu si Prabowo karena cit awaknyan lamiet, budak. Jadi, peue-peue nyang ipeugah lé nanggroe-nanggroe rayeuk, enggih-enggih mantong awaknyan, jeuet-jeuet. Jadi, kiban tapeugah, meunyoe geutanyoe tajak peugah haba ngon si Donald Trump uroe nyoe untuk talakée meunantu, cit langsong-langsong itulak lé Donald Trump, karena jih leubeh le that-that keupeuntengan dengan Prabowo daripada ngon geutanyoe Aceh. Ya, meunyoe ipeutheun Prabowo, le that iteumeung manfaat. Tapi meunyoe ibela geutanyoe Aceh, mungkin hana meuteumeung sapeue. Nyan. Peulom ikalon geutanyoe hana keukuatan sapeue di dalam nanggroe. Nyang keu peukara label haleue nyan, nyan hana that lôn teupeue, Kak. Lagèe nyan. Nyan, lôn sambung bacut teuk kan. Nyang sangat lagak lom nyang meunurot lôn lagèe Abang Teungku Fajri peugah. Geutanyoe nyoe lagèe beumuho rujong, beuna lahé sidroe peumimpin. Nyang dikarenakan peumimpin hana, maka jih lagèe nyoe lah geutanyoe kacau. Padahai deungon lagèe baroesa nyan bak tanggai 25, leubeh daripada 4 Desember ureueng lôn rasa. Karab meujuta ureueng nyoe baroesa. Beutôi, meunyoe lôn, lôn preh Lhokseumawe malam nyan sampai poh 12. Geutelepon lé Teungku Limpeuen, kamoe hana meugrak lé, jadi ureueng droen ka jeuet neuwoe. Sampai 5 kamoe tanyong. Geupeugah, "Oh, hana jadi lé, hana jadi geubeurangkat." Gobnyan ka geubeurangkat, tinggai geuintat ubat sagai. Kamoe mupreh sampai poh 12 malam, malam nyan mupreh, sabab hana trok-trok. Rupa jih ka na kendala bak tutoe. Ya, ya. Padahai bak watèe nyan, ureueng ka seumangat that. Nyan sajan Panglima Tahan mantong, sajan Ahmad Leumbeng bak watèe nyan na padum, 2000 leubeh ureueng teungoh preh konvoi ureueng droeneuh Abu bak watèe nyan. Ngon lheueh nyan di sideh, pat di Aceh Utara, meuhana tidak lom pi na 31 boh moto geupreh ureueng droeneuh. Tapi ka keujadian lagèe nyan. Nyan. Ureueng dari di pih bolak-balik geutanyong bak lôn. Ureueng nyan na sekitar 2000 leubeh geupreh idéh. Keujeuet hana trok-trok geutanyong lé bak lôn. Lôn tanyong lé keudéh. Kamoe mupreh sampai ka poh padub. Jadi poh 12 lah kamoe bubar. Nyang jiôh-jiôh hana geuwoe, geupiôh inan bak balé. Keubeutulan lôn toh lôn woe lah u rumoh. Nyang keusingoh baru di kejadian nyan. Nyan berusaha untuk cek ombak mantong, mudah-mudahan ukeue teungoh ka jroh. Untuk cek ombak nyang meurot lôn. Ya, ya. Nyang keu bak teumpat Panglima Asahan ureueng nyan karu ngon teuntra kan. Tapi karena ramé that ureueng sinan 2000, 3000 droe, teuntra asèe-asèe juah nyan han jiteujeut. Karena ureueng nyan geupeusaboh droe sinan. Keuteuneu hana kejadian sapeue karena sipa-i droe hana jiteujeut dengan ureueng geutanyoe karena ka geupeusaboh droe. Ya, nyan uroe bilom kan? Ureueng jih uroe, lian ni kamoe kan malam. Malam lian kamoe kan meusapat, kan hana meusaho. Razia kan hana mungkin tiga mandum razia. Nyoe lé-lé boh moto. Ya, itulah terpecah nyang ka lôn buka bacut. Ci nyan nyang ipreh Abu bak malam nyan watèe lheueh meugreb nyan, karena na pih rakan-rakan geutanyoe nyang ka geujak ukeue laju keudéh, na nyang tinggai likot. Dan sebab bak watèe phon-phon, watèe uroe nyan geutanyoe kan mantong meusaboh mandum. Nyan mantong meusaboh mandum watèe tabeurangkat dari Beureunuen sampoe keunan bak Teutoe nyan ureueng mantong meusaboh mandum watèe lewat Teutoe nyan, karena bak Teutoe nyan trép that tapreh sinan. Jadi kadang-kadang ureueng nyang ka lewat ukeue hana ék geupreh lé ureueng nyang tinggai likot watèe bak Teutoe nyan. Tapi maksud jih nyoe jeuet keu peungajaran geutanyoe mandum bansa Aceh. Nyang peureulèe tateupeue uroe nyoe nakeuh untuk tapeutalo musoh geutanyoe nyan bansa Aceh payah peusaboh droe. Meunyoe geutanyoe tapeusaboh droe, kon nyan mantong jeuet tapeubuet. Leubeh dari nyan nyang jeuet tapeubuet. Ya. Jadi le that peukara-peukara nyang lagèe tapeugah bunoe, meunyoe taseutôt huköm internasional, meunyoe hana peureulèe ngui violence, hana peureulèe ngui kekerasan, na 198 boh cara untuk tateurimong merdeka. Tapi nyang keuh mamandum nyoe payah bansa Aceh payah saboh droe. 198 boh cara. Lagèe nyan. Jroh meunan Teungku Fajri, terima kasih ka lheueh lôn ék siat, dan meukalan lom. Ya. Jeuet, meulangèe nyan Abu, insya Allah. Mudah-mudahan ureueng droeneuh beujroh-jroh mandum di sinan lom pih lôn lakèe izin lah. Lé ya, padahai lakèe lôn peugah padahai lôn jak kalon-kalon. Ya, ya. Terima kasih.